Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ August ha pa 18 nyi, shiˉ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 te leh 6 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, oˇ kaˬ lo laꞈ sheh teˇ paˉ suh ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ g'a tuˬ, shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ tuˬ leh naˍ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, laꞈ sheh teˇ paˉ suh ve chaw htaꞈ, Nawˬ tu leh awˬ k'aw ji lo ca huˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shinˉ nyi htaˇ daꞈ tuˬ te cawˇ laˇ, maˇ heˆ k'o luˬ tuˬ te cawˇ laˇ. Shu ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ cawˇ laˇ, maˇ heˆ k'o tiˇ pehˍ cawˇ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nyi ma zuhˆ leh yawˇ hui htaꞈ hk'a cawˇ zuhˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ hui nyi ma heh ve pa taw, yawˇ dawˇ haˍ leh chaw oˇ ve htaꞈ, Nawˬ ve laꞈ sheh che peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ laꞈ sheh che leh na-e la ve yoˬ. Hk'e te leh, Hpaˍriˍsehˇ hui tawˆ k'ai leh Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a tiˇ pehˍ tuˬ, teˇ cawˬ haˉ Heˍroˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh ca jehˬ daꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le? Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, uiˍ la mvuh la jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le lehˬ, teˇ naˍ riˍ le le lehˬ, hpu shi hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ chi 24 naˍ riˍ cawˬ kaꞈ maˇ lawꞈ ve hk'e le hpehꞈ leh, teˇ shiˉ k'oˆ ve chi kaꞈ suhˍ nyi cawˬ ve kaꞈ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ lawꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le? Teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te ve teˇ hpaˍ, aꞈ kehˉ suhˍ nyi hk'a biˇ kanˉ te ve teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, shinˉ nyi k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hui awˬ pon maˇ cawˬ la ve awˬ lawn k'o, teˇ yanˇ le le lehˬ kanˉ te ve pa taw, hpu g'a ve, hpu g'a tuˬ pon kanˉ te ve teˇ yanˇ, shinˉ nyi k'oˆ ve chi yawˇ hui awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, g'a mawˬ jaw ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ teˇ shiˉ hk'awꞈ hk'aˬ nyi nyi kanˉ te le k'oˆ ve, oˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o lehˬ suhˍ nyi kanˉ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi kanˉ maˇ te k'o, teˇ nyi ve g'aˇ hpfuhˇ sho ve pa taw, suhˍ nyi kanˉ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi chi G'uiˬsha ve awˬ nyi tehꞈ shiˍ a laˇ leh, shinˉ nyi teˇ nyi kanˉ maˇ te cawˇ law te leh, shinˉ nyi teˇ nyi kanˉ maˇ te, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi ceh tiˉ te ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e peu daꞈ le tehꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawꞈ nyi te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ yehˇ ve leh awˬ hk'a leh, shinˉ nyi, suhˍ nyi te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve k'awꞈ shawˍ nyi a htaˇ, suhˍ nyi teˇ nyi te ve g'a ve g'aˇ hpfuhˇ leh hkawꞈ nyi teˇ nyi te ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ eˍ daꞈ nyi k'o, hkawꞈ nyi ceh tiˉ te leh shinˉ nyi maˇ te kaꞈ, caˇ maˇ peuˬ, yehˇ maˇ peuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, haꞈ shaˉ tuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, hkawꞈ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ, suhˍ nyi hk'a gaˬ k'awꞈ te leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, g'a tiˉ k'o g'a ve yoˬ le. Teˇ suhˍ nyi teˇ nyi awˬ pon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a ve oˇ ve awˬ tan awˬ kaˍ awˬ nu peunˍ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ ve hkawꞈ nyi te ve g'aˇ hpfuhˇ leuˉ a ve hk'e ceh kaꞈ maˇ leuˉ ve kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ kanˉ maˇ te-oˬ. Chi beuꞈ lehˬ, hkawꞈ nyi ceh tiˉ kanˉ te kaꞈ lawꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le chi awˬ, kanˉ te k'o kanˉ te ve hk'e hpu g'a ve pa taw, awˬ nyi teˇ nyi k'oˆ ve chi a hk'e le le ca chehˇ baˬ tuˬ awˬ pon chaw chi zuhˆ tcuhˍ maˇ te gaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ teˇ oˇ hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ leh, venˇ hk'aw chehˇ ve chaw lehˬ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ ceh tiˉ te maˇ heˆ, taˇ hkuiˇ kaꞈ te ve. Leuˉ leh ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ g'a yuˬ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ peuˬ tuˬ awˬ pon, le 10 naˍ riˍ tiˉ maˇ heˆ law le, 14 naˍ riˍ, 16 naˍ riˍ hk'a gaˬ le, awˬ yanˇ chi maˇ maˇ piˇ leh kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ loˍ, zuhꞈ kuiˬ teˇ kaˬ tiˉ loˍ ve, teˇ hkui zuhꞈ aˉ k'o tu la k'o kanˉ k'awꞈ te k'ai ve, k'awꞈ la k'o teˇ hkui zuhꞈ aˉ k'o te k'ai ve, chi hk'e ve awˬ co-e htaˇ, shinˉ nyi k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai-o le. Shinˉ nyi teˇ nyi kanˉ maˇ te la k'o lehˬ, nawˬ htaꞈ kanˉ maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ ve pa taw leh, le shinˉ nyi kaꞈ kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ law. Yaꞈ ngaˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le. Awˬ lawn k'o, Hehˉ paˍ geh hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui yawˇ shinˉ nyi cawˬ ve pa taw, shinˉ nyi kanˉ maˇ te k'o, yawˇ shinˉ nyi teˇ nyi maˇ te k'o, yawˇ kanˉ maˇ g'a pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ maˇ te la k'o, nawˬ teˇ g'aˇ yawˇ ve pa taw nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ yawˇ laˇ ve k'oˆ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ htaꞈ shinˉ nyi maˇ te g'a k'o, kanˉ maˇ te-oˬ, maˇ te tcuh laˇ-oˬ k'oˆ ve k'o, kanˉ teˇ hpaˍ ca lawˬ ve te htaˇ kaꞈ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi te g'a ve chaw ceh kanˉ haꞈ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon leuˆ yuˬ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Shinˉ nyi k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Shinˉ nyi k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ laˇ. Awˬ nyi aꞈ ca g'aw teˇ k'o, awˬ nyi awˬ meh teˇ k'o maˇ shuˍ k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi teˇ nyi lehˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ hpfuhˇ teh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi k'oˆ ve teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon a shaꞈ maˇ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo shinˉ nyi k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ kaꞈ shinˉ nyi maˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ piˇ ve chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ ciˇ beˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui cawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ shinˉ nyi htaˇ bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ bon yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la k'o, laꞈ sheh teˇ paˉ suh ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ geh yuˬ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve chaw a shu le k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve hpehꞈ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ awˬ pon law nyi a ve. Awˬ lawn k'o, shinˉ nyi htaˇ lehˬ, chaw naˬ maˇ g'a gu na-e, kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw naˬ gu na-e k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi shinˉ nyi htaꞈ te hpiˆ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Hpaˍriˍsehˇ chaw chi hk'e te va htaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chiˇ nyi ve yoˬ. Shinˉ nyi htaˇ daꞈ tuˬ te cawˇ laˇ, luˬ tuˬ te cawˇ laˇ k'oˆ na nyi ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yaw hk'awꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ k'o, nawˬ ve laꞈ sheh chi peu-a tehꞈ k'oˆ piˇ a ve ceh kaꞈ, laꞈ sheh chi peu-a laˇ leh, laꞈ sheh teˇ paˉ suh ve na-e ve, hteˇ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi Heˍroˆ geh k'ai leh Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ shinˉ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ ve le. KTV awˬ chehˇ ve maˇ heˆ, awˬ naˆ kaꞈ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ, tcuh hk'aw laˇ hk'aw chehˇ ve maˇ heˆ, taˍ laꞈ hk'aw chehˇ ve maˇ heˆ, pyawˬ jaˇ kuiˬ hk'aw ca guiˇ to chehˇ meh hk'aw chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ hk'aw chehˇ a ve. K'o shinˉ nyi teˇ nyi ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve awˬ ti chi hk'aˬ teˇ ti le k'o, bon yehˬ hk'aw g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Bon yehˬ k'oˆ ve hk'aw kaꞈ 24 naˍ riˍ ngaˬ hui geh hpaw laˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Mvuhˇ shawˉ k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ shawˉ k'o bon lawˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve, chi teˇ hpaˍ tiˉ maˇ jaˇ ve shehˆ awˇ yanˇ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ yanˇ ceh tiˉ bon yehˬ hk'aw, shinˉ nyi hk'awꞈ chehˇ ve le, hk'aˇ ciˉ pehˍ lo chehˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Shinˉ nyi hk'awꞈ chehˇ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Shinˉ nyi hk'awꞈ chehˇ cawˇ ve le, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo chehˇ cawˇ ve. Hk'aˬ maw maw maˇ heˆ le. Awˬ yanˇ 1 naˍ riˍ hkawehˇ yoˬ. Nawˬ k'ai ve laˬ ve shawˍ k'o 2 naˍ riˍ 3 naˍ riˍ k'oˆ loˬ naˉ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo nawˬ teˇ hkui g'a chehˇ ve, bon yehˬ hk'aw chehˇ chehˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo teˇ hkui g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ baˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve kehˉ ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, shinˉ nyi teˇ nyi nawˬ hk'awꞈ chehˇ a cawˇ ve le k'oˆ k'o, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw nawˬ chehˇ a cawˇ ve mehˍ. Nawˬ bawehˇ hk'aw zuhꞈ a cawˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ aˉ hk'aw kanˉ te chehˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ aˉ hk'aw laˬ ve hkehˉ chaw a naꞈ uˉ te chehˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve ceˇ teˇ hpaˍ ca nyi leh ceˇ te chehˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Shinˉ nyi teˇ nyi ve k'o G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ, awˬ yanˇ teˇ hkui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw shinˉ nyi teˇ nyi bon yehˬ hk'aw nawˬ maˇ gaˬ k'o lehˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ shinˉ nyi htaˇ shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Hk'aw le bon yehˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ sheh teˇ paˉ suh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw naˬ ve gawˬ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve k'o, shinˉ nyi teˇ nyi ngaˬ hui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le le ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ ve, daꞈ a loˬ teˇ shiˉ shiˉ naˍ laˇ ve k'oˆ ve, haˍ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve, laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw ngaˬ hui teˇ geh maˇ chehˇ, ngaˬ hui venˇ hk'aw chehˇ ve law. Shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ mawˬ daꞈ ve, mawˬ daꞈ ve htaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ-o, naꞈ uˉ te daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ ve loˍ kuiˬ teˇ g'aˇ shiˍ la ve, teˇ g'aˇ ve loˍ kuiˬ teˇ g'aˇ shiˍ k'o, teˇ g'aˇ ve loˍ kuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ga daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ne maˇ g'a dawˇ nyi ve. Bon yehˬ laˬ ve ceh, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ ve ceh maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ hk'aw chehˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Laꞈ sheh teˇ paˉ suh ve loˍ ve chaw kaꞈ ga piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ cawˇ ve chaw a shu law le. Ga piˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ, ga piˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui shinˉ nyi htaˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ nyi ma teˇ maˬ, shehˆ ma teˇ maˬ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ to iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a hehˉ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ veuꞈ hk'a dehꞈ kehˬ lehˬ ve g'a veuꞈ laˬ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ kehˬ leh htuꞈ tsuhˇ leh hk'a nyi sha sheh kehˬ lehˬ g'a laˬ ve yoˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ veuꞈ ve k'aˇ ve kaꞈ g'a kehˬ piˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpu g'a kehˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te tuˬ ve nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ taˇ keu. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ ve te ve chi miˬguiˬ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ keu taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te tuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ na leh bon yehˬ lo laˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'a daꞈ kehˬ piˇ ve mehˍ. Awˬ chaꞈ awˬ chiˇ awˬ k'awꞈ awˬ k'ai, ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ g'a cawˬ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui gawˇ lehˬ g'a chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Rest tehꞈ k'oˆ ve le, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ jehˇ ve ceˇ taꞈ iˉ chehˇ ve, teˇ hpaˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve taꞈ iˉ chehˇ ve dawˇ nyi ve, teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ ve gaˇ ve naˉ, teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ ve chi pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ ve awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma te le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve dawˇ nyi ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh dawˇ nyi leh hkeuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jehˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ te leh g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh bon hkawˇ na leh g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi g'a hpehꞈ piˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma te cawˇ le. Shinˉ nyi htaˇ g'awˬ daꞈ ve, hteˇ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ g'a te. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ 14 teˇ le hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ma k'oˆ ve cawˬ ve le. K'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo กรรมการ committee k'oˆ ve cawˬ ve, ဥက္ကဋ္ဌ paˍ htaˇ teˇ paˍ cawˬ ve, kanˉ vawˆ paˍ te cawˬ ve, hpu haꞈ shaˉ paˍ cawˬ ve, bon kaˇ cawˬ ve, puˍ cawˇ cawˬ ve, awˬ moˍ yaˇ cawˬ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ cawˬ ve, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ, yaˇ ehˉ saˍ laꞈ, yaˇ miˇ saˍ laꞈ hk'e ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw, kanˉ te ve teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ leh, yawˇ te ve maˇ cawˇ, yawˇ te ve cawˇ ve, yawˇ k'oˆ ve maˇ cawˇ, yawˇ k'oˆ ve cawˇ ve, yawˇ chi hk'e te ve, yawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, deˇ daꞈ leh, hteˇ daꞈ leh, te tuˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ ceˇ. Shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve hk'e le. Shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve. Saˍ laꞈ k'o saˍ laꞈ kanˉ te, puˍ cawˇ k'o puˍ cawˇ kanˉ hk'a biˇ te le, bon kaˇ k'o bon kaˇ kanˉ hk'a biˇ te, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma k'o a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a biˇ te, teˇ g'aˇ ve kanˉ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ tuˬ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ ve, laꞈ naw juˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Hk'a biˇ g'a te ve chaw teˇ g'aˇ le le. Oˇ hk'e te tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve. Oˇ hk'e maˇ te leh chaw teˇ g'aˇ chi hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ k'o, nyi ma maˇ sha ve k'o, shinˉ nyi chi teˇ nyi chi awˬ bon maˇ cawˬ k'o, shinˉ nyi teˇ nyi chi g'awˬ daꞈ ve, hteˇ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve te tuˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ ceˬ te leh kanˉ te tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ nawˬ tcuh nawˬ te puiˉ a ve kanˉ htaꞈ nawˬ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ hk'aˇ taˇ ngehˆ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo hk'a dehꞈ te peuˬ tuˬ ve chi awˬ, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi hk'e le ngaˬ hui shawˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve nyi ma co a chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ tehꞈ leh awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ. Nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma teh k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma teh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ teh k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ teh laˇ. Chi pa taw, shinˉ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shinˉ nyi bon yehˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ k'ai. Shinˉ nyi htaˇ shu htaꞈ ga piˇ yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ. Shinˉ nyi htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te ve ngaˬ hui htaꞈ te piˇ. Shinˉ nyi htaˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e yawˇ bon kanˉ te ve ngaˬ hui kaꞈ te tuˬ loˍ ve. Shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-a. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui teh k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo teh laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ leh hk'aˬ ma yonˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ cheˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shinˉ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ daꞈ taˍ peuˬ. Biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ fuiˍ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la leh bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Sunday school henˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ online awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aˇ suh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ hkawˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ g'a luˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, shinˉ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ ca yuˬ g'a ve, chi miˬguiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yawˇ teˇ g'aˇ le ve mvuhˇ guiˬ mawˬ hk'aw ha tehˬ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ nyi ma yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpaw leh G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ hkawˇ bon chiˇ mvuh hkawˇ g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e biˇ la hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a naˍ gawˬ leh yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ chehˇ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ la ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha leh chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ pa taw nyi ma nyiˉ leh hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a ve chaw htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve pa taw yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te k'ai ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve leh awˬ bon hk'a biˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le ve hk'oˆ naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ caˇ ve hk'aw lo henˇ ve jawˬ ve hk'aw shiˍ la puiˉ la ve kanˉ te ve hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ leh awˬ bon g'a ve co ha hpawˇ uiˍ la ve bon hk'aw lo uiˍ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ k'ai tuˬ beˬ laˇ lawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ, nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi mvuhˇ htiˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ tehꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a jiˇ laˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui awˬ to k'awˇ e lawˬ e te leh, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ dawˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Shinˉ nyi gaˇ ve k'o, aˬ miˍ hk'a ciˉ pehˍ paˇ lo hpoˆ meuˇ taˍ leh, daꞈ hkuˇ hpehˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu teˇ g'aˇ shiˍ hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ lo jaˇ mehˍ. Shinˉ nyi gaˇ ve k'o, hk'aˬ k'awꞈ hk'a le kuiˬ to leh, shu awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ toˇ kuiˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh shaˍ laꞈ hkawˇ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu teˇ g'aˇ shiˍ hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ lo jaˇ mehˍ. yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ a shu teˇ g'aˇ shu hpehꞈ le, chaw bon chaw